Enkosi. The reason that I'm asking this, bendisolusa ngo-2024. That was the worst year of my life. It was nerve-wracking and I was really worried about my son. But thank God. So yonke loo nto leyo uba babuya sebenxila abantwana, babuya sebetshaya abantwana, bafika Yho. Sengamadlobongela, bayadelela, bafuna senaye umntu Ayiqali wakhona ubuya. ngokudala ikhona kaloku. Isentsho khona uba kaloku uve ezo zinto kuthiwe ubuya ngoku seyidelela nabantu, ufuna ubizwa ngendoda yena, ubukela abanye abantu phantsi. And all of those things, they were just playing in my head, but he came all right. I think that also the other mistake that's being done is that xa umuntu eyoluswa, the impression is that they're going to become a man automatically. They're going to change their ways compared to how they were before, and it's not true. Like, I like that. It's not reality. The reality is that whoever you were before, uzawuvela ngoku. Kakuhle kakuhle. Kakuhle Naphi na. kakuhle. Sakubona ngokuba Ke ngubani. Ifana noba ungaba uba ungumntu ubugeza, awugeziswa imali, ubugeza Uh-uh, kakade. ubugeza kakade. Hayi. At the end.